eftir Jóhann Sebastian Bach, Ruth Ingólfsdóttir lék með kammersveit Reykjavíkur. Kvöldsaga næst á dagskrá, Brekkukotsannál eftir Halldór Laxness, höfundur les, sjöunda lestur. Brekkukotsannál, 11. kapítuli, Háskóli Íslendinga. Það var síður á Íslandi, frá fornu fari, á öllum sæmilegum bæjum, að þar til hæfur maður væri látin lesa upphátt úr sögubókum eða kveða rímur fyrir heimilisfólkið á síðkvöldum og stytti svo þjóðin stundir fyrir sér. Sumir hafa nefnt þessar kvöldvökur Háskóla Íslendinga. Gamalt fólk sem hafði gengið í þennan háskóla í 8-10 ár eða lengur var farið að kannast við pensúmið sem vonlegt var. Sagnalestur og rímnakveðskapur var í Brekkukoti einkum stundaður af gestum sem voru hjá okkur tíma og tíma, ellegar aðeins nætursakir. Því eins og fyrr segir, var afi minn Björn í Brekkukoti ekki bókamaður umfram nauðsinn. Gestir úr fjarlægum sveitum reyndust okkur oft góðir skemmtimenn. Norlendingar voru bestir, engum skagfirðingar. Þetta voru hetjulegir menn í vaðstígvélum þar sem Sunnlendinga létu sér næja að vera í skinnsokkum. Þeir moruðu í skáldskap, góðum og vondum, og höfðu langtum hressilegra málfar en við. Og þegar maður úr Skagafirði var sestur inn á gafli hjá okkur og tekin til við Úlfars rímur undir Skagfirðinga stemmu, með hinu skilduga upphafi Sýrus konung. Þá blasti við víðátta söguljóðsins bragandi í annarlegum leiftrum alla leið austur í heim. Tíningur bóka sem til var í Brekkukoti samanstóð mestmegnis af óskilagóssi eins og sagt hefur verið hér á undan. Samt var auðveldara en margur myndi hyggja að kerfa samt þetta bókfræðilega. Það bar gestum okkar sérstakt vitni. Engum í þá veru að þar hefðu fleiri verið vinir kappa, riddara og stórsiglinga en hinir sem aðhylltust danska rómani. En sú nafngift var hjá okkur höfð nútíma bókmenntir yfirleitt, en þó sérstaklega móðursíki. Þegar við töluðum danska rómani, er eins og hafi vakað fyrir okkur einhver óljós hugmynd Dostojevski, og þá sagna menn aðra sem virðast hafa mist niður einhver ósköpin af tjöru, sem síðan vellur einhvern veginn formlaust eftir þyngdalögmálinu, út í smugur og nýdældir. Margir sem til okkar komu voru ekki aðeins góðir lesarar, heldur og snillingar í því að segja sögur. Tíðast voru hjá okkur sagðar hrakningasögur af sjó og landi, ellegar kraftamannasögur, ennfremur sögur af miklum átvöglum og öðrum einkennilegum mönnum. Þá var og ekki gleymt draugasögum og huldufólks.
útibarinn maður, langt að reikin, situr undir ljósinu í dyrastóðinni í austurdyrum á miðloftinu og er að lesa upp úr bók eða segja sögu. Afi minn hefur fest neti í sperru og bætir hljóðlaust möskva við möskva. Á sama hátt lengist reipið hjá kafteini Hogensen og marrar í rúmstólpanum þegar hann herðir að. Hann rúnki situr með fingurinn milli tannholdanna eins og ómálga barn og tárin renna úr augunum á honum. En það er ekki af því hann sé að gráta, heldur að því hann er búin að vera svo lengi til sjós að saltbrunin fer ekki lengur úr augnakrókunum. Einhverjir fleiri sitja á rúmum og í öðrum sætum. En stigagatið er opið og niðri á neðstu rím situr hún amma mín prjónandi. Hún á von á fleiri gestum. Og sagan líður fram. Hvaða saga allt þetta hafi verið? Sögurnar margar, en þær áttu flestar sammert í einu. Þær voru sagðar öfugt við þá aðferð sem við kendum við danska rómani. Líf sögumanns sjálfs kom aldrei málinu við. Þaðan af síður skoðanir hans. Sögu efnið eitt var látið tala. Aldrei flýttu þeir sér með söguna þessir kallar. Þegar eitthvað kom sem áheyrendum fannst æsilegt, fóru þeir ofta að þylja ættartölur og lengja því. Síðan tóku þeir til við að rifja upp einhvern útúrdúr, oft af nákvæmni. Sagan sjálf lifði svöl og upphafin sérstöku lífi í blóra við frásögnina. Laus við manna þef, dálítið eins og náttúran, þar sem höfuðskepnurnar ráða einar öllu. Hvað var lítill saman skroppin maður í gististað, komnum undir tilviljun. Borið saman við víðlendi þess heims sem nefndur hefur verið hetjulífsheimur, heimur söguljóðsins með stórtíðindum sínum sem gerst höfðu í eitt skipti fyrir öll. Ævir merkra Íslendinga. Mér dreymir stundum ég hafi þessa bók aftur milli handa. Hvar hefur svo bók getað týnst? Ég man svo glöggt eftir henni heima í Brekkukoti. Ég hef verið að brenna augum yfir ýmsar bókaskrár en finna hana hvergi talda. Ætli mig misminni að bókin hafi verið til? Eða hefur hún orðið til einhvern veginn í sjálfum mér? Hvernig stendur á því að ég kann úr henni svo margar sögur? Mér hefði langað, úr því ég er sjálfur farin að setja saman bók, að skrifa einmitt upp úr ævum merkra Íslendinga nokkra sögur. Ef ég ætti nú að setja saman bókar löst, eftir minni, einhverja sögu af merkum Íslendingi í líkingu við þær sem tíðkuðust hjá okkur inn á milli fornsagna og rýmna, þá held ég að mér myndi einna fyrst koma í hug sagan af séra Snorra á Húsafelli. Kannski ég ætti að reyna að rifja hana hér upp, en ég tek fram að ég segi hana ekki eins og hún stendur í bókinni, því bókin er týnd.
heldur samkvæmt kjarna sínum. Og eftir því sem mér finnst verið hafa höfðatriði hennar þegar ég heyrði hana sagða heima í Brekkukoti. Vel má vera að ég rugli atriðum úr æfum annara merkra Íslendinga saman við ævi séra Snorra, en hvað gerir það til? Það er þá af því að undir niðri finnst mér að þannig, eins og séra Snorri á Húsafelli, ættu merkir Íslendingar að vera. Séra Snorri var manna mestur og þreknastur og kallmannlegastur. Þó var hann í flestum íþróttum léttur fram á efri ár sem draga má af því að hann var þá á sjötugs aldri er hann stökk yfir Hvítá í hrauntaglinu fyrir neðan á Húsafelli. En þá er hann var sjómaður undir jökli í æsku sinni, snöri hann á flesta menn er á móti honum röru. En svo var hann fiskinn að þó hann rendi þar dorg sinni sem flestir menn töldu dauðan sjó og ekki urðu aðrir varir, þá dró hann fiska í sífellu. Séra Snorri var þegar á æskuskeiði manna hraðkvæðastur. Og þá er hann var skólasveinn í Skálholti, gerðist hann svo bratt stígur í lærdómi að margir læri meistarar og gamlir latínu gránar máttu fara að gáa sér. Er það í minnum haft að það bil sem hann útskrifaðist úr skóla, þá ber þar að garði franskan tignarmann á staðnum og hefði sá meðferðis látínu bók eigi allitla og var látína á þeirri svo harðsnúin, engum á seinnipartinum, að þar var engin maður í læri feðra tölu er þættist geta útlagt slíkan texta. Var þá til kvaddur Snorri á Húsafelli. Snorri leit á bókina og glotti. En síðan tók hann til og snaraði á íslensku hverju orði sem þar var í letur fært, rétt eins og það væri annað móðurmál hans, og stóðu kringum hann prestar, lærifeður og fransmenn eins og nokkrir sólargapar af undrun yfir slíkum lærdómi. En þá að Snorri var spurður þess mörgum árum seinna, hvílík sú látína hefði verið, er þar ráku Skálholts prestar í vörðurnar. Þá hlær hann við lítinn þann og segir að slíkt var eigi furða með því fyrri helmingur bókarinnar var á grísku en seinni parturinn á hebresku. Séra Snorri á Húsafelli var slíkur glímumaður að það er haft fyrir satt að sá prestur hafi ekki komið á sínótus í meir en hálfa öld sem hafi staðan snúning. Einkanlega var hann duglegur að fljúast á við naut. Eru af því margar sögur hversu hann oftlega á ferðum sínum hljóp undir manníga gríðunga, tók þá fangbróðum og snöri þá niður. Þess er á getið að hann hafi fellt blámann á mjaðmarnik út í kaupmannsskipi við Stapa. Það er og haft eftir skjallegum mönnum að séra Snorri hafi lagt skessu á Holtavörðuheiði, lagði hann hana á skessubræði. Járnsmiður var séra Snorri svo mikill að það var trúmanna í Borgarfirði að hann kynni kaldabras.
Hann var okkur slíkur tóbaksmaður að þá er hann fór á Annexíu að Kalmanstungu að syngja en það er beitarhúsaleið frá Húsafelli þá reytti hann með sér til einna nætur tvo hrútskilla, skekkna og tróðna með neftóbak. Hann var og hinn mesti söngmaður. Nú verður nokkuð frá sagt skáldskap séra Snorra á Húsafelli. Það er alþýðu mál og styrkist á nokkrum lærðum mönnum að þeir rímnameistarar sé til er jafn dýrt hafi ort og séra Snorri þar sem þeim tekst best en fáir dýrar. Hann hefur ort þessa vísu. Einar rolla í sauðasoll, sérum hollar grundir, var mó kollótt, þorna þoll, þótti tolla undir. Þótti tolla undir. Hann hefur ort fjölda mikinn rýmna og eru Jóhannuraunir þar mestur flokkur. Svo er sagt að einhvern tíma hittust þeir á Kjalvegi séra Jón skáld Þorláksson sem þá var af útlendingum haldin mest skáld á Íslandi og séra Snorri á Húsafelli. Séra Jón skáld ljóðar þegar á séra Snorra svo látandi. Ljóðar bölvuð blekkingin blindar á lífsins Kjalveg Séra Snorri svarði samstundis. Þá er verst ef þekkingin þjónar henni alveg. Síðan tóku þeir ofan hvor fyrir öðrum og meldust ekki fleira við. Hélt hvor sína leið. Var af alþýðu talið jafnt á komið með þeim skáldskap þó séra Jón yrði af því frægari að snara Miltoni og kloppstokki en Snorri lét við sitja að kveða Jóhönnu raunir. Nú er að segja af trúarþreki séra Snorra. Svo er sagt að hans daga hafi verið fleiri trúmenn á Íslandi en nokkru sinni endra nær. Og er þakkað afli Danakonunga hér á landi en kongar þessir gáfu út fororðningu kirkjuferðir. Vorum enn barðir með lurk ef þeir sofnuðu í kirkju. En það er mál manna að þó margir hafi í þeima punkti vel staðist hér á landi í den tíð, muni fáir landar hafa verið þess umkomnir að etja trúar þreki við Snorra prest. Það er ómælt að varla hafi sá þrætumaður verið á Íslandi að séra Snorri fengi eigi turnað honum. Var og engi forsmánari helgidóma uppi á Íslandi á þeim dögum lærður né leikur að hann þyrði að fara í karp við Snorra prest. Þessar mundir bjó á Leirá Magnús konferensráð Stephensen. Hann var talinn mestur sinnar tíðar hérlandsmanna í franskri upplýsingu hefur og enda bækur saman settar af skynsamlegu viti þau efni. Það er í frásögum haft að Magnús Stephensen tekur hesta sína einhvern dag að sumarlagi og ríður við sveinum fram í Borgarfjarðardali. Léttir nú eigi
eins og hann kemur í Húsafell. Hann gerir boð fyrir Snorraprest og sem þeir hafa fundist að máli, þá hefur Magnús konferens ráð upp sitt erindi að hann er hér kominn með þeim ásetningi að hafa kappmæli helvíti við Snorraprest. Sér að Snorri tekur vel því máli og býður Stefensen inn að ganga til stofu og þykja beina, leggur til að þá er þeir hafi snætt, skuli þeir sofa af nóttina en hefja kappræður að morgni og gera þeir svo. Magnús Stefensen hefur auk franskrar læringar verið af fróðum mönnum talin einna best að sér af Ossum löndum, svo í Eddu sem þrætubók. Og ekki síður í þeim fræðum er að upphafi finnast í látínu og í gyrsku. Hafði hann jafnan á reiðum höndum skeleggar tilvísanir í undirstöðugreinar og þá töframenn í látínu sem kallaðir eru autores. En svo er sagt að hver sem er nógu slingur að vitna í þessa autores geti ónýtt flest mál fyrir öðrum mönnum. Nú deila þeir lengi dags það málefni sem til var tekið, Snorri prestur og Magnús konferensráð, og neyta lærdómsbragða og rökvísi og þreyttu mælskulist hvor við annan. Var þar vitnað í autores sem fyrr voru ritaðir af miklu kappi og af meira kappi en áður hefur heyrst í einni stofu á Íslandi. Enda drukku þeir svo mikla síru meðan ástóð þrætunni að fjórar griðkonur höfðu í fullum höndum að bera að þeim og frá. Þar voru til vitnis kvaddir autores, allt vestan úr Írlandi, Frakkland og Rómaveldi, allar götur austri Moskóvíen og sumir segja nokkrir úr Kínaveldi. Voru þar leitir saman svo fátíðir spekingar sem Avicenna og Averroes og var lengi ósýnt hvor kappræðenda myndi bera hinn efra skjöld. Þó hafa með það fyrir satt að þegar nærleið kvöldi hafi nokkuð tekið að halla á Snorra prest. Uns þar kom að viðlá að kerði þverbak fyrir honum. Af þeim sökum er Stefensen konferensráði tókst að veiða upp grein nokkra heldur fáheyrða eftir tannagnjóstin Abrakadabra sem verið hefur á dögum í Persíu, 7 öldum fyrir Kristburð. Hafiði séra Snorri eigi heyrt þessa klerks getið áður og stóð upp í berskjaldadur með öllu að mæta þeirri harð snúnu og illmúruðu villu er fólst í tilvísan þessari. Tjóaði líkt þó Snorri hæfist upp við Magnús að vístmundi Abrakadabra þessi verið hafa einn herjans sonur. Setur nú Snorra prest hljóðan stund. Og voru þá eyrnasneplar á honum orðnir eins og 2 nokkuð stórir belgir, út túrnaðir sækir ólgu, er orðin var í blóði hans, af rökum þeim er Magnúsi Stefensen konferensráði, hafði tekist að draga fram eftir
abrakadabra í gegn helvíti. Og sem nú séra Snorri hefur verið hljóður stund, sækir hann enn í sig veðrið og mælir svo við konferensráðið. Vilt þú, Magnús, ganga með mér hérna upp í bæjarfjallið litla stund? Stefensen dregst á þetta. Ganga þeir nú upp í fjallið. Og sem þeir hafa gengið í fjallinu hríð, þá leiðir Snorri prestur gestsinn þar í einn gil skorning og sýnir honum niður í gjá nokkra sem þar verður. Leggur upp þaðan reik og brælu með fýlu ólítilli. Og sem nú Snorri hefur lokkað konferensráðið til að rýna stund ofan í gjá þessa, þá er sagt að þar í neðra hafi sýnir borið fyrir augu þessum hálærðum valdsmanni og þjóðkunnum skynsemistrúar manni er all fásénar megu teljast og voru þar sumir hlutir í bland heldur leiðin leiðir og næsta óþarfir. Svo fræðimenn hafa skýrst við að færa slíkt í letur. Og af þeirri sín verður Magnús konferensráð skelkaður nokkuð svo, tekur nú til fótanna, allt hvað af tekur og renn heim til bæjarhúsa. Hann kallar á sveina og biður þá hafa til hesta sína þegar, kveðst í þessum stað sjálft helvíti augum barið hafa og ríður á brott af húsafelli á því kveldi. Það er annað dæmi af trúarþreki og andlegum krafti síra Snorra er hann sankaði saman draugum þeim flestum svo og skottum og andskotum er þá voru á reiki ofanverðan borgarfjörð og lét þar fljóta í meðal nokkurt smá kraðak sem jafnan verður til óþrifnaðar í sveitum, snakka, tilbera, fjóstrauga og margvíslegar sendingar. En þær voru sumar hverjar ætlaðar snorrapresti sjálfum af öfundarmönnum hans. Þennan söfnuð lætur nú Snorri prestur koma að húsafelli, setur þeim stefnu í sólarroð á hvítasunnum morgun hjá stóra steini við réttarhornið þar utanvert í Húsafellstúni. Þessir gestir voru 21 talsins. Hefur Snorri það að fyrirslætti að hann vill syngja svörtumessu fyrir þessu hiski, en í þeirri messu er signingu faðir vori og amen snúið öðugt. En hér misreiknaðist köðum illa, því ekki hafiði Snorri prestur fyr upp byrjað inn tróitún, en hann fer heldur en ekki út í aðra sálma og tekur að hella yfir fansinn andheitum og íburðarmiklum særingum þar sem Jesú nafn og Maríu meyjar svo og Maríu Magdalenu var marg læst bundið og saman snúið svo hatramlega að fyrir slíkum lærdómi skreppur allur þessi fénaður saman og fer í pöttulíki. Lurfast síðan allur söfnuðurinn undir stóra stein þar í réttarhorni að húsafelli og hefur eigi komið upp síðan
nýja inn heldur orðið vart við neitt, svo teljandi sé ofanverðan borgarfjörð frá þeima degi. Steinn sá hinn mikli gleypti draugafansinn enn til sýnis þar í Húsafells rétt og stundum kallaður drauga steinn. Og mun steinn rofin þá lúður gellur á dómstegi en ekki fyrr. Snorri prestur á Húsafelli hefur orðið kynsæll maður í Borgarfirði. Rekja menn til hans Húsafellsætt hina yngri. Lúka þar flestir skilríkir menn upp einum munni. Að skjaldan hafi í Borgarfirði klerkur lifað sjómaður væri betri, heitari trúmaður, meiri tóbaksmaður, söngmaður, skáld og járnsmiður en hann. Dætur hans tvær, Engilfríður og Mikilfríður, úr góðir járnsmiðir.